Finn ariv 7 er tanto, Zwiyet pe al fini. Mersi ou pe get linformasion an kreol. Toutswit, bann tit ki nou pou devlope. Moris finn briye dan Zwe Commonwealth, nou finn gagn nou premie meday gras a Roila Ranaivosoa Corret dan alterofili. Akote dan lemond, ki li dan Lafrik, ki li dan Langleter, kriminalite pe donn bal tou kote. Isi dan pei, bann lotorite ape fer tou pou ki ena lord, lape ek sekirite. Kouma? Nou pou get sa dan enn ti moman. Rapor Moody's, MBA, Mauritius Bankers Association dir ki Moris li tousel investment grade international financial centre dan Lafrik. Sa rapor la dir osi ki bann perspektiv pou trwa labank dan pei zot stab. Ek andeor nou bann frontier, monkeypox finn fer enn deziem viktim dan Lespagne, enn zenes finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa biltin la avek sa exelan nouvel la pou nou pei. Roila Ranaivosoa Corret finn realiz pa mwins ki enn explwa. Kouma ou kone, li finn gagn meday larzan dan bann Zwe Commonwealth dan Birmingham ek li vinn premie sportif morisien ki finn ramenn nou enn meday dan sa bann zwe la. Kapitenn Team Mauritius finn realiz enn total 172 kilo. Anou get sa ansam. Veritab explwa pou Roila Ranaivosoa ki donn a Moris so premie meday dan Zwe Commonwealth dan Birmingham. She steadies. Can she get the down signal? Yes, she can. Li realiz enn total 172 kilo, sifizan pou gagn meday darzan dan kategori 49 kilo. Vwala, mo amenn lameday darzan pou lekip Moris. Mo vreman fier, mo vreman kontan parski antan ki kapitenn, mo pe lans ladans, mo ouver ladans. Donk, mo remersie enormeman mo fami, le Komite Olinpik, le minister ainsi que la Fédération Mauricienne d'Haltérophilie, pou le soutien ki zot inn donn mwa pou vinn ziska la e raport lameday a Moris. Apre meday darzan Jeux du Commonwealth 2018 a Gold Coast an Ostrali ek meday dor 2019 Jeux des Îles l'Océan Indien dan Moris, prive de konpetision pandan preske 3 an akoz pandemi, nou spesialis alter inn tini so ran yer dan Birmingham. Tou kouma an 2018, se Lindienn Chanu Mirabai ki gagn lameday dor avek enn rekor de zwe an pos, swa enn total 201 kilo. An box, Mervyn Clair reisi so lantre a Birmingham avek klas. Li kalifie pou le huitième de finale chez les 71 kilos, an dominan Seselwa Boniface a linanimite de ziz. Prosin tour pou enn diferan per de mans pou nou port drapo. Li pou fas a Lostralien Ahmad Taha, konba previ a 17 er 45 sa mardi la. Nou res dan Birmingham, Jonathan Corret finn sorti witiem dan final kategori bann 67 kilo. Li finn soulev 105 kilo a larase ek 136 kilo a lepole zete, seki fer enn total 241 kilo. Ek dan natasion, bizin kone ki rekordman nasional Bradley Vincent finn sort siziem dan 100 met freestyle. Li napa finn kalifie pou prosin tour. Nou kontigne avek sa konsta la, kriminalite pe ogmante partou dan lemond. Si bann pei an devlopman kouma Lamerik Latin ek Lafrik, zot plis afekte, ena osi bann pei devlope kouma Langleter, Lamerik ek Kanada. Akot laba osi, ena bann krim. Dan lespas enn semenn, enn resortisan morisien finn perdi lavi dan Kanada dan enn fiziyad. Mo propoz ou enn tour dorizon lor sitiasion deor dan sa reportaz la. Se enn fe ki finn observe atraver lemond, to kriminalite li an os konstant. Dan Kanada, dan Montréal West, sa semenn la, enn fiziyad finn kout lavi enn zenn garson 17 an. Jérémy Cadine, li siziem adolesan viktim de meurtre dan sa rezion la an 18 mwa, me osi enn resortisan morisien. So papa, Josian Cadine, ki finn imigre 5 an de sela, finn konfie a lapres kanadienn ki li pa finn imazine ki enn trazedi koumsa ti pou abat lor so lafami dan enn pei kouma Kanada. Inpe pli lwin dan Lamerik, lor bann rezo sosio, enn mer selibater pe partaz so desirman, so sel garson, ki ena lavintenn, finn perdi lavi dan fiziyad le 4 zwiye dernie, selon enn rapor bann lotorite saniter amerikenn ki finn pibliye sa lane la. Dan Lamerik, kantite dese par arm a fe finn konn enn os istorik an 2020 ek kantite omisid finn kontign ogmante an 2021. Dan Lafrik di Sid, an mwayenn, 74 meurt ek 122 plint pou viol anrezistre par zour, selon bann sif gouvernman pou dernie trimes 2021. Dan Lafrans, sware kao dan kad final Lig de Sanpion sa lane la dan Stad de Frans ti marke par bann delinkan depi bann banlie fransez ki finn agres bann siporter depi toulede klib. Fas a sa fenomenn mondial la, lor plan lokal, bann lotorite morisienn pe fer zot mie posib pou asir lord, lape ek sekirite pou tou dimoun. Moris, se enn de bann rar pei dan larezion kot ena enn kontrol rigoure lor bann arm a fe, gras a nou bann lalwa ki nou ena, sa kontrol ki exerse par lapolis e le Firearm Index ki normalman gard tou bann done konsernan bann permi de port d'arm, ki Moris nou an sekirite e nou pena okenn lie de s'inkiete. Kamera Safe City, li operasionel atraver lil, sa ed nou pou nou kapav elisid bann krim. Nou objektif se redwir o maximum to de kriminalite. Enn lot fenomenn mondial, se lefe devastater sanzman klimatik. Avril sa lane la, plizier santenn dimoun finn perdi lavi dan Filipinn avek pasaz tanpet tropikal Megi. An zin, sidwes Lasinn finn sekwe par enn seism magnitid 6,1. Laba ti ena kat mor ek enn karantenn blese. Lostrali, de so kote, li enn teritwar ki souvan size a bann fe de brous. Li finn anrezistre enn rekor saler an zanvie, swa 50,7 degre dan lavil kotier Onslow. Ek sa mwa zwiye la, finn ena plizier rekor absoli par rapor a saler ki finn abat an Erop. Lakoz kanikil, nou pou retenir, ant ot, Rwayom-Ini akot finn depas 40 degre pou premie fwa so listwar. Moris normalman epargne depi sa bann kalamite la. Moris res enn lie sir, akot fer bon viv. Dayer, sa lane la, Linstiti pou Lekonomi ek Lape baze a Sydney finn pibliye Global Peace Index 2022, swa prinsipal mezir lape mondial, akot Moris finn klase kouma pei ki pli pezib dan Lafrik ek dan top 30 dan lemond. Nou pou koz dan enn ti moman lor enn plant ki enn sours alimantasion de baz bann ansienn sivilizasion ziska zordi. Mo pe koz ou mais, nou konn li bwi, an grin ouswa an poud. Boukou Morisien kontan manz li dan karo. Li enn tiz zonn drape avek lapo ver. Pou kiltiv li, bizin boukou pasians ek boukou swin. Nou lekip finn al zwenn Rajkumari Joykaran ki dan kiltir mais depi plis ki 50 bann ane, direksion Rose Belle. Sa karo may lor 3 arpan la dan Rose Belle, li atir latansion avek so bann fler zonn, ki ofer nou enn spektak magnifik avek enn divan fre an sa liver la. Mo'nn travay dan later, mo'nn ariv boukou lwin ek sa dirty ma la, mo'nn grandi mo bann zanfan. La 18 an mo'nn marye, me mo'nn marye, la mo'nn vinn, mo res dan lakaz tol. La mo'nn fer zefor, mo'nn vinn rann lakaz beton. Be aster ek sa dirty ma la, mo'nn gagn kouraz boukou. Gramatin mo leve 4 er dimatin. Lerla mo vinn dan karo 5 er, 5 er edmi, mo vini, mo koumans netwaye. Ler mo netwaye, lerla may koumans raporte. Be mo kase. Aster bann zanfan al vande, bizin fer depenn pou nou gagne. Si nou pa fer depenn, nou pa pou gagne. Dan sa karo la, nou trouv Rajkumari Joykaran ki pe travay. Sa abitan Rose Belle la, li plant may depi aster la plis ki 50 bann ane. Nou bien kontan nou Premie Minis. Li fer boukou zefor pou nou. Nou, si nou donn li koudme, nou Premie Minis pe fer boukou pou sa pei la. Nou pe prosperite ek sa. Pravind Jugnauth, li pe devlop nou pei. E nou, si nou pe devlope deryer li, nou, si nou pe fer boukou zefor deryer li, nou pe ale. Bondie pou beni li, li pou ariv ankor plis sa, pli divan, li pou fer kiksoz boukou pou nou ankor. Enn bann garson Rajkumari finn swiv pa so mama. Li finn aprann ek li bann teknik kouma plant mais. Mama garson zot vann anviron 15 000 mais sak lane. Kan nou get sa de la travay dan karo, li pa difisil pou trouv latasman, lamitie ek tandres ki ena ant sa de la. Pli zoli kado ki lavi inn donn mwa. Mwa ek mo garson gramatin nou vinn karo, nou okip nou karo, nou ale. Apre nou kas nou may, li al vande. Me sa enn pli zoli kado, mo kapav dir ou. Mwa avek mo mama, Touletan nou ansam, zame nou lager, zame nou diskite. Nou kouma de kamarad dan karo, nou koze, riye, nou fer nou travay ansam. Gramatin, nou vinn ansam. Kan nou al lakaz, nou al ansam. Akoz mwa, mo res ansam ek mwa mem. Li res anba, mwa, mo res lao, dan mem lakaz. Dapre Sachin, lagrin mais, li pran 5 zour pou zerme. An iver, pran 3 mwa edmi pou ki enn fler mais sorti, ek 2 mwa edmi an ete. Bizin atann ki labarb mais vinn maron fonse avan kas li. Dan liver, sa pran 3 semenn, alor ki dan lete, li pran zis 2 semenn. Mais, tou sezon mo plante, mwa. E mo met lagrin, kan mo pie la fini pouse sertenn enn oter, la nou tir bann move lerb. Lerla kan bann pie la koumans fer fler, nou trouv mais la koumans sorti. Lerla pou mais la pare, nou bizin vey li, sa labarb blan la, li vinn nwar. Lerla nou fini konn mais la inn pare. Lerla nou kapav ouver enn, de mais, nou gete. Lerla si nou trouv li fini pran kouler, nou kapav kase. Kan mais la koumans pare, parfwa zwazo vinn manze. Bann kato ver fini koumans vini, koumans manze. Bizin vey karo. Rajkumari ek so garson Sachin finn fini koumans rekolte mais. Zot servi so tiz pou nouri zot bann vas. Nou ansene avek sa konsta la, bann klian MCB pe servi ankor plis bann peyman dizital, savedir bann tranzaksion online e cashless. Par ayer, depi ki bann frontier finn reouver, finn ena enn ogmantasion dan bann peyman ki bann touris pe fer. Reportaz. MCB pe note ki so bann klian pe tourn zot progresivman ver bann metod alternativ a cash. Dan enn konferans de pres, Stephanie Ningson, Head of Payments de l'MCB, pe dir ki l'e-commerce lokal li an os de 55 %. MCB pe not osi enn ogmantasion konsiderab de bann tranzaksion depi ki bann frontier inn ouver. Lorsqu'il s'agit donc des dépenses donc des touristes qui viennent à Maurice, nous avons déjà dépassé le pic qu'on était avant la pandémie. Les touristes sont revenus, ils sont là, ils dépensent et ça fait du bien à toute l'économie. Labank Komersial inn egalman donn le kou danvwa lakanpagn promosionel MCB Visa dan kad Lakoup di Mond de football dan Qatar. Nous allons lancer une campagne qui commence le 1er août et qui va donc durer jusqu'au 15 octobre. Nous allons donc récompenser les utilisateurs de la carte MCB Visa. Donc, pour chaque tranche de 2000 roupies, ils pourront donc participer à un tirage au sort. Quatre personnes qui iront à la Coupe du Monde. Donc, nous avons un package pour le match d'ouverture et un autre package pour la finale et la petite finale. Match d'ouverture de la Coupe du Monde Qatar versus Équateur prenant lieu le 21 novembre prochain. Apre La Somier ek La Laura, ena asterla enn trwaziem plas kot Zet Salte ki operasionel dan Poudor Vilaz depi semenn pase. Bann partikilie ek osi bann PME pou kapav zet papie, plastik, metal ek osi bann salte konstriksion ek elektronik depi lindi ziska dimans. Pou inogirasion sa desetri la, minis Kavy Ramano finn ankouraz ankor enn fwa resiklaz sou proze gouvernman Solid Waste Management. Bann dese an bwa ek konstriksion, an plastik, bann metal ou ankor delwil ki'nn fini servi, otan de soz ki pou kapav debarase dan nouvel desetri a Poudre d'Or Vilaz. Apre La Chaumière e La Laura, se trwaziem desetri ki finn inogire par minis de Lanvironnman Kavy Ramano pou seminn ver enn ekonomi sirkiler ki favoriz valorizasion de bann dese. Lalwa finn sanze prinsipalman pou permet a tout enn sakenn servi bann desetri, vinn depoz bann dese ankonbran. Ninport ki partikilie kapav sarye ziska 500 kilo de dese ankonbran. Donk, vwala di zour, lapel ki nou lans a tout enn sakenn zordi. Servi a bon esian tou sa bann fasilite ki pe done la. Nou ena enn sustainable production e osi consumption. E pou nou kapav fer sa, fode ki nou kapav sorti de sa prinsip de lekonomi lineer la, nou rant dan lekonomi sirkiler. Instalasion de bann diferan konpartiman de la desetri pou permet a bann partikilie ek bann PME pou depoz gratwitman bann diferan tip de dese ki pou answit kolekte par bann resikler agree par le minister de Lanvironnman pou resiklaz. Zot pas zot balans isi, nou fer lantre, zot vinn isi dan Civic Amenity Center, zot depoz zot bann dese dapre kategori ki zot amene. E ti a kontan ki bann vilazwa, zot profit de sa, pa zet sa dan lanatir, kot nou trouv bann frizider, sofa dan lanatir. Ant 50 ek 60 poursan de 540 000 tonn de dese zenere a Moris sak lane pou kapav et resikle ou fer konpostaz atraver l'Integrated Solid Waste Management pou enn Lil Moris pli ver ek prop. Dokter Ramesh Kossi, invanter morisien robo pirifikater Diya One, dir ki nouvo ler Yug li domine par bann teknolozi. Dokter Kossi prezant sa konsta la dan enn liv ki li apel Yuga, les derniers pas de l'homme moderne. Finn ena lansman sa liv la dan Rajiv Gandhi Science Centre dan Bell Village. Pa neseser pou prezant ou nou konpatriot, Dokter Ramesh Kossi, ki invanter robo ki pirifie ler Diya One e ki finn osi resevwar plizier distinksion parmi Chevalier de la Légion d'honneur. Li finn lans so liv Yuga, les derniers pas de l'homme moderne dan Rajiv Gandhi Science Centre. Atraver so liv, Dokter Kossi invit nou pou reflesi lor lemerzans enn nouvo ler kot teknolozi pou enn menas pou limanite. C'est une alerte pour l'humanité. Ce livre-là essaye d'expliquer comment le monde est en train de basculer dans une nouvelle ère, un yuga, une transition. Et j'essaie d'expliquer où nous allons afin que les gens, les personnes, les familles puissent s'adapter, mais aussi que les institutions, les entreprises et les gouvernements puissent commencer à prendre des décisions qui permettent de créer un nouvel espoir, développer des nouveaux projets sur lesquels on va pouvoir créer de la valeur sur la société. Linvite doner de sa levennman la, vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion, dir ki finn proklam 2022 ane internasional de bann sians fondamantal o servis devlopman dirab. Selon Leela Devi Dookun-Luchoomun, bizin tir bann leson depi pandemi COVID-19 pou nou kapav fer fas a bann defi devlopman dirab. I'm sure all of you had seen the pictures during the lockdown of animals coming back to the beaches, of animals reaching us. All this is important. Can we continue to afford turning a blind eye to objectives in the far future and concentrating on short-term and medium-term gains? Ti osi lokazion pou prezidant Rajiv Gandhi Science Centre Trust Fund, Dokter Jayanti Noga, pou koz lor bann bienfe sians pou, entre autres, amelior nou kalite de vi. Egalman dan laktialite, Mauritius Bankers Association finn reazir apre konsta Moody's. Li dir ki lazans amerikin ankor touzour konsider Moris kouma enn ziridiksion stab pou bann linvestisman. MBA finn osi note ki Moris res tousel sant finansie internasional dan Lafrik avek enn investisman de kalite dapre Moody's. Laktialite revini apre enn poz pib. Laba, lot kote nou bann frontier, dan Lespagn, deziem dimoun finn perdi lavi akoz monkeypox. Se osi deziem dan Lerop ek trwaziem andeor Lafrik apre Lespagn. Se Brezil ki finn raport so premie dese vandredi. Bizin kone ki semenn pase, l'OMS finn deklar monkeypox kouma enn irzans saniter mondial. Bizin osi kone ki ziska ler, gouvernman angle finn secure 130 000 doz vaksin ek li ape ankouraz bann dimoun fer zot vaksin kont monkeypox. Bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la, sitiasion zeneral, enn ase for antisiklonn dan sid-es Maskaregn ape mintenir bann alize modere lor nou rezion, bann niaz depi lest pou inflians letan azordi aswar. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz aswar ek osi dime gramatin. Dime lazourne, letan pou korek. Mare ot dime 2h22 ek 3h14 tanto, mare bas 20h35 ek dime 8h44. Soley pou leve dime gramatin sept heures moins vingt ek li pou al dormi dime tanto 17h52. Bann nouvel letan ki amenn nou alafin sa biltin la. Madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn semenn.